Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Pø̀í we pèmènvm chvngmaq yalvbán nø tiqnǿng vdùng angwà nár 34 lvbán vl yv́ng kèní 32 lvbán wa lvbán svng gùng bǿshà we íe. Pø̀í we pèmènvm chvngmaq Katolik shvngø̀mré mèò zìda Glenda ku vrá 21 ni vlev̄m mèpvng nø 2023 nǿngò noqngø̀m rvtø̀ lv̀ngdø̀m béá mì we íe. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq pvlàcè kv́mnøt tvrà dvpvt tiqnǿng vdùng dvzaq dvkv́ngshaqì we taq mvjolv́m pv̀nrì mvme vhǿm vduna íe. Vkvt dø mvjolv́m pv̀nrì mvme vdùng kèní dvzaqshì vdu we ínìgø nøngmaq taqø pà gø màlíng waì nø nøt cv̀mlv́mrì bungsháshìe. V́l gø v́l vdu we íe. Inìgø nøngmaq taqø pà gø wá dá ngò pè Gvray svng vl rvt vdáì rvt nøt cv̀mlv́m rà mvvl. Pàwálv́m wani nøngmaq gǿ vrv̀m dvzaq dvkv́ngshaqì nø wàì we, tvnù ngì we, shvla we bv̀nlì shvngbe svng Gvrayí nø yv́ng lú nòe. Wa lòng svng dvdvm nø pvlàcè kv́mnøt tvrà taq mànv́n dø dvtut dvzaq dvkv́ngshì nø kv́mnøt nònggùng kùngà lushì laq lú ni. Dèniò Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq kùngàshaqrì, cíngrv́n nyan vzv̀mrì mvnv́nshìlv́m dvpvt Gvray Gvsvng í nø nònggùng kùngà vzv̀mrì zì we íe. Yalvbán rø vdu we Mati dvbùshv̀ng mòngkà 25 tut 1 ciq kèní 13 ciq vdùng yv́ngø chø̀myoré 10 mèí nø lvngà shv́rpè svng yaqdø̀ng mvlùng høqshaq angmaq svmi gwìn dvciqshì nø shòshò wacè caòe wae. Inìgø vkvt dø caò taqsórí angmaq svmi gwìn yøtìrì béā lúngà we mvdv̀m vzingkéò maq nø vzing sórí ca mvzá nò nø udø udø yøpyǿ dvzì nø yøpmá mì. Angmaq yv́ng kèní cíngrv́n nyan vl we chø̀myoré pungwà mèmv̀ng nø angmaq nvng tiqdø chúng taq yøtì lvngshìe. Angmaq shvngbeí màdvda mò rvtø̀ taqø lvngà shv́rpè nø tuq lúngì nø svmi gwìn dvpvt yøtì lut dø lvngshì we, dvgǿshì we, cíngrv́n nyan vl we chø̀myoré pungwà mèí wa lvngà shv́rpè tuq lúngì dvgvp shòshò wacè dvbù sórí vtō lú nò we mvdv̀m lvngà shv́rpè nvng tiqdø zvmì shvzing kùng kaq svng gúng lún yà ngà we dang yv́ng lúnshìe. Cíngrv́n nøt màvl we chø̀myoré pungwà mèí nø lvngà shv́rpè nvng tiqdø gùnglv́m dvkv́ngshì we ínìgø angmaq taqø yøtì béāò rvt we shvrà yv́ngø angmaq ngv́mshì bǿì. Pǿì we pèmènvm chvngmaq jø̀ngjǿng Gvray Gvsvng í nø nøngmaq rvcv́ng cèrì gǿ vrv̀m kaq svng Gvray ang móngdàn gúng lúnlv́m dvpvt vmíng vkv́ng tàlv̄nrì zi we mvdv̀m nøngmaq gǿ vrv̀mò lvpat yv́ng svng gø vkvt dø dira nø kà rvtlv́m v̄le wa lòng svng gø dvdvm dvzv́re. Inìgø yadø í we vmíng vkv́ngrì kadø í we rvtø̀ taq kadø ku kadang kèní tuq ra we tvlú cun màshvla rvt angdèò ni vrv̀m cúnshaqì we lvpat nvng pvlàcè lvpat dvpvt tvlú shvlá vtvng í dø nònggùng kùngà vzv̀m taqkèní dvcøp dvgǿshì nø dvzaqshì laq lú ni. Gvray kaq vlǿmshìe wa lòng nø shvlá vtvng íe wa lòng svng dvdvm nø Gvray Gvsvng yv́ng kèní tiqdvtv̀ng kv́mnøt pvlàcè nònggùng kùngà lushì laq lú ni wvng dvshat nø nònggùn zi mìe. Shvngbeí Gvray ìshøt Gvray mòngzø̀ròng vtōshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà.